Sigur mester hiba un lucha pa mantené demokrasia ku awor den kuadro akinan lokual a ser tresé dilanti ta den reseshon. Esaki ta basá prinsipalmente riba desinformashon ku ta krea hopi duda den demokrasia pero sigur ta habri otro kaminnan peligroso pa nos derecho di estado. Ta di vital importansia pa prensa hunga un ròl importante den trese e bèrdat, pasobra na e momentonan aki fake news a bira un fenómeno hopi dañino pa demokrasia i sigur e poder ku ta influensiá pueblo por hasi uso di media, nos mester por kombatí esaki. Pas tambe ta un di e metanan, mester enfoká riba diálogo, komprenshon i tuma akshon. Tambe un di e puntonan importante ta nesesidat di reformashon i sigur reforma fiskal i reforma edukativo ta di dos punto ku mas a bin dilanti. Reforma fiskal ta un reto. Mester tene kuenta si ku es grupo ku mas poderoso mester esun den e kambionan fiskal aki ta esun ku mester kontribuí mas. Pero netamente e grupo aki ta esun ku hopi biaha ta esun ku ta sali i influensiá i tin e poder pa influensiá entre otro medio di komunikashon i ku ta final di dia ta influensiá netamente esnan ku ménos e reforma fiskal lo toka i unda na final dor di nan poder ta hasi ku nan lo konosé ménos kontribushon i unda e pueblo na final ta esun ku mas lo ta kontribuyendo i kreando mas desigualdat. I esaki mester ser kombatí. Pa lokual ku ta reforma di edukashon ta nesesario unda ku nos mester enfoká riba digitalisashon, mester mehorá infrastruktura i sigur konosementu. Inklushon tambe mester ser poni punto di atenshon. Sigurmente tambe mester duna rekonosementu na edukadornan. Enfoká riba nan mehorashon laboral, pero tambe den upgrade kontinuo pa prepara nan mes pa era digital, pero tambe pa tur desaroyo mundial. Nos lenga materno tambe ta hunga un ròl importante i sigur e reforma di kuríkulo eskolar na e momento aki ta papia di metanan sostenibel, pero no ta wak esakinan bèk den kuríkulonan eskolar. Banda esaki mester kombatí korupshon. Korupshon ta un kanser ku ta perkurá pa un grupo so enrekesé nan mes fásilmente i despues tin e poder di influensiá desishonnan hasta den arena polítiko, unda ku hopi biaha e grupo aki ta sostené un grupo polítiko pa yega na poder òf un gobièrnu pa keda na poder, pa asina por bira mas riku i mas poderoso, kreando mas desigualdat.